今天我来到这里文艺点唱，看端午节的活动，队员们划船的动作整齐，加油声和鼓声让人特别兴奋。明年我们也想参加。我不会赛龙舟，但是我会吃粽子。我来这看到中国的文化，这个文化真的有意思，真的很好玩。我最喜欢端午节的地方下雨，端午节的每一个习俗，比如赛龙舟、包粽子等，都有美好的意义。As a foreigner, I think Dragon Ball Festival is like a bridge between the culture, and I hope more people around the world will come and experience this incredible tradition. 祝大家万物安康！